Espérense, que ya llegó el internet. Espérate, ya llegó el internet. ¿Qué es esto? Ah, sí. Chavos, ¿qué me cuentan de que la iluminación fue bendecida por agua del cielo, papá? Del mero jefazo. ¡Ey! ¿Qué me cuentan que la iluminación... ¡Ey! Morros, ¿qué me cuentan que la iluminación fue bendecida, cocorros? Fue bendecida la iluminación, morros. Nosotros no. Todo, mis respetos para las chavas que estaban, bueno, para todas las mujeres. La iluminación fue bendecida por el mero jefazo. Sí, las palomas. Las bendició bien perrón, las bañó sabroso. Mira, ya jaló una. Ya jaló una. Ya jaló una. Ponlas allá afuera, ahorita que todo oscuro. Ahorita que todo oscuro. ¿Qué me cuentan que nos llegó un pequeño tormentón caído del cielo? ¿Esa ya se quebró o qué? Se rompió la lona, mi rey. ¿Sales del oficio, Huicho? ¿Qué? Está quebrado. Una cabeza está quebrada. A ver. ¿Pero dónde hay 110? Aquí. Ah, mira, Chuy. 110. Mira, Chuy. Mira. Se golpeó. No os preocupéis. No os preocupéis. Santa Cola Loca, Santa Cola Loca y Santo Silicón, De todo. Santo Cola Loca y Santo Silicón. Chapis, llegó la agua, Chapis. Papá Diosito nos las bañó. Ay, ya se limpió el cielo, Huicho. Huicho, ya se limpió el cielo. Milik, llegó la agüita, papá. Pero no reniegues de la voluntad de Dios. Mira, pero creo que ya se limpió. Huicho, se fue la luz en todo el barrio, mi rey. Se fue la luz en todo el barrio. Chuy Hilario, pásala, ahí está. Se fue la luz en todo el barrio, morros. En todo el barrio se fue la luz. Huicho, vamos quitando la lona, hasta las ponemos de 18. El coco rojo de patria. Hola, agua, Huicho. Acá de este lado están las muchachas secando. Lalo, ya se limpió el cielo, güey. Pon las blanquitas cuando menos, güey. Hijo, estás limpiando, secando tu patrimonio, güey. Es tu patrimonio, güey. Y así va a ser, Lalo, Así va a ser este jale, papacito. Papacito. Neto, ¿ahora qué? Ah, Neto, dice que ya la regué, Neto. Huicho, pone esta pedacera ya. Y hijo, ¿esta qué le pasó, güey? Mira, güey. Se les cayó, güey. O le cayó un rayo. Le cayó un rayo. Neto, iban a probar la iluminación los muchachos y les cayó un diluvio. Les cayó un diluvio. Gente de Toluquita la Bella. Toluquita la Bella. Ah, vive. Una bendición. Fíjate que qué bien padre. Saludos para las granjas. Fíjate que qué padre, ¿no, cocorros? Que las haya bendecido el mero jefe con agüita del cielo. Sí, no, sí, ya. Con agüita de... Ahora sí van a jalar bien perronas. Bendeciditas con agüita del cielo. No asustes. No asustes, güey. Lleva a correr. ¿Te avientas la bilingüe o qué? ¿Te avientas la bilingüe? ¡Arre! Ya se limpió el cielo, cocorros, ¿Dónde te voy armando la instalación? Ahora sí van a quedar peor que nuevas, ¿no, güey? Sí, fue así. Ahorita va. El circo Pipiolo, chavos, El circo Pipiolo. ¿Ya la secaste, hijo? Saludos, Mireya. No estaba prendiendo. No, esa sí se quemó, güey. Esa sí se quemó, güey. Carlos Payaquero, Rosa de Barrera. Adiós, mundo cruel. Adiós, mundo cruel. Adiós, mundo cruel. No os preocupéis, perre. La gente da las tejas.
El Guanatos, el rey bilingüe. Ahí está el rey bilingüe. Llegó el Fresa Piratero. Saludos para Nancy Nene, saludotes. Ahorita aprendemos las que jalen cuando menos. Ándale. No le está llegando luz, güey. No le llega luz. ¿Sí tiene luz este? Yo digo que no. Ponle la lengua. A ver, ponle la lengua, Guanatos. Guanatos, ponle la lengua a ver si tiene luz, güey. Saludos para mi Carlitos, el de Tercero, Fabián Torres, siempre con pirata para allá y para acá. Saludos para el Diablo de Toluca. Mira, el Diablo de Toluca, papá. El Diablo de Toluca para Mijeras, Timbal. Ahí está Mijeras. Geras, ¿qué te cuento? Que íbamos a hacer son shake. Vino con todo el agua. Se vino con toda el agua, pero esas son buenas bendiciones, güey. ¿Sí me entiendes? ¿Te parecía el hueco por afuera? No. No, pero tuvo Diosito control de tiene la que bañarlas. Hijo, fue bendición, güey. Fue bendición. Esa bendición va a salir cara. Nah, no te preocupes. Mañana jalan. Mañana jalan, hijo. La organización Crazy Sound. Se bañaron las palomas, morros. Se bañaron las palomas. ¿Sí llega luz o no? Ahora sí que se traiga el doctor Jimmy. ¿Eh? Los 13 irá. Entonces sí se bailó cumbia esta, ¿verdad? Señoras y señores, esta sí bailó cumbia, cha. Pero fíjate que esté bien armada de acá, chu. Voy a revisar que. Alúmbrale, Paquiao. Papacito, alúmbrale ahí. Que esté bien armada ahí, chavos. No vayan a hacer chiras pelas. Acá está la luz, espérame. Cocorros. Fíjate que esta esté bien armada, que no haya hecho chiras pelas. Ahí voy. Alúmbrale, Paquiao. A ver, ahí está En la luz. su luna de miel. En su luna de miel. Ya llegó el Six Piratero. Ya prendió. Esa sí prendió. Valiendo madre llamando al santo. Valiendo madre llamando al santo. Cuidado, Paquiao. Te mochas un dedo, Paquiao. A ver, güey, no lleva un fusiblito. Bueno, pero tenemos un chingo, a ver, vamos a probar qué fue lo que se le quemó. Güey. ¿Verdad que sí? Al último vemos qué le pasó. No será un Tenemos que fusible, hacer güey. pruebas, cambiar plaquitas o algo. No será un fusible. Un balastro o una fuente antes que nos vayan desmadrando, no. Primero hay que ver qué fue. Fini. ¿Qué fue? Bailó cumbia, cha. Y mamá, échale aire, Paquiao. Échale aire, sin miedo. Eso, mi Paquiao. Tú échale aire, hijo. Ay, aguas, güey. Atira, güey. Neto, grábale, Neto. Valiendo martes de pizza. Huicho, agárramela. Esta va a quirófano. Ven, Paquiao, mete esto. Mira, güey.
Esto es un jale para Calimán. Ya mejor quito esta. Huicho, este es un jale para Calimán, el hombre increíble. Este es un jale para Calimán, el hombre increíble. Mira, muchacha, ya hay que quitarla ahorita. Esta ahorita ya. Ahorita ya que descanse ahorita. Mira, el fusible no es. A ver, otra función. ¿Qué se da, güey? Es que ahorita de la tenemos para probar, ahorita vemos qué fue lo que le tomé. Pero ni agua tenía la cabrona. Lalo. Yo la quería abrir toda, de la hermana totalmente toda. ¿Qué fue, Huicho? Piratita, limpia tus cabezas. Y que fuera jalando. Dice la Alex. ¡Coco rojo! Mira, es que aquí hay un coco rojo. Es que mira, Chuy, aquí hay un conector que queda en dos lugares. ¿En cuál va de los dos? Mira este güey. No, sí van a quedar. ¿En cuál irá? ¡Culero! Pues lo tenía malo en este. A ver, vamos viendo. Acá, papacito. Vamos viendo, dijo el ciego. Y lo confirmó tus primos el tuerto. ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? Hasta allá brincó. No asusten, güey. Coco rojo, güey. No, ven, ¿qué? Mira, hay un conector. Sí va en este. Sí, así va. ¿Quieres estar armando y desarmando de aquí? No, A ver. está parejo. A ver. Este conector, ¿por eso dónde va? ¿En cuál de los dos va ese? Este va en este. A ver. Este pinche cable, mira. Ey, aguas con este, mira. Este va aquí. Este va aquí. De hecho, este es el de la lámpara. Y este va acá. Uno tiene pierde, ¿verdad? Ah, ya vi. Al abrir esa pinche Este es puerta el acá único del centro de que hay de casa. 4. Estas son las corrientes. No hay una pinche tabla para ponerla acá. No, güey, no, pero para ponerlo aquí, güey. ¿Tu papá de esa madre está? Pues que hayas comprado uno de estos otros, pero no. ¡Ah, mira! ¡Levántalo, chum! No, está bien armada, Cocorro. Yo pensé que estaba mal conectado ahí. No, y luego esa la pinche tarjeta no. Se bañaron, chavos. Se bañaron con agua que cae del cielo. Se bañaron con agua que cae del cielo, hijo. Se bañaron con agua que cae del cielo, morros. Es una intensidad. Se bañaron. Se bañaron con agua que cae del cielo. Se bañaron con agua que cae del cielo. Beto, se bañaron con agua que cae del cielo, papá. Apenas íbamos a hacer el sunche. Se bañó todo se bañó. Ya las chingates. Ya te cayó otra tocadita, Lalo, la voz. Otra, güey, ya le cayó otra tocada, Lalo, la voz. ¿Esa ya jaló? Me parece perverso. Esa ya otra, ya jaló otra, morros. Ya jaló otra, Huicho, ya no más falta una. Trancas. A ver, Huicho, agárramelo. Están bendecidas. Ahí va. Ahora bilingüe, por favor. Saludos a todos. Sonido pirata. No, dile primero, preséntate. Hola,
Soy voz varonil de sonido. Hola gente, muy buenas noches, ya les habla su amigo el bilingüe, ya estamos una vez más con Producciones Julián Ramírez García, alias Sonido Pirata, papá, ya que nos agarró un fuerte diluvio, que los fuertes tormentas... Un disluvio. Saludos, padrino, de parte de la Mirellita. Mi ahijao. Mi chato. Saludos, ya se fue. Saludos, ya se fue. Ya la madreaste, güey, pollito. Dile al pollito que luego nos echamos un pollito de pollo de parte del Cocorrojo. Sí, ya te está saludando. Sí, Dile que digo yo que luego nos vamos a echar un pollito él y yo por unas cosillas. ahí está el Beto Nalgotas. ¿Qué pasó, Julián? Pues ya ves, papá, ya nos agarró otra vez el agua. Hola, SR Julián. Beto Nalgotas. Hay que así decía, güey. Sí. Saludos, pirata, desde las Milpas, Texas. Texas, güey. Saludos a Cocorrojo. ¿Qué pedo, mojaron? Ya ves, papá. Hola, ya se fue. Saludos, mi pirata. No, güey, este güey le gana el pinche ¡Ya te teléfono. fuiste, güey! Saludos. Ya se fue. Este Rufisabroso, que se reporte. Ya Ah, aprendió dice esta. que quiere que le mandaran salud. Vamos a mandar un saludo a Rufisabroso. Saludos para Rufisabroso. Próximamente se viene a León, Guanajuato, mi Rufisabroso. Saludos desde Canadá, Ángel Luna. Ya jaló otra, ya jaló otra, güey. Mira, ya jaló otra, güey. Saludos, Julián, desde Chihuahuacán. Hace unas 4 allá afuera, Chuy, para que alumbre en el Llegó otro diluvio con el 220. El 220 está allá, papá. Julián, nos vemos ¿en dónde? En Valle Chalco. Manda un saludo. ¿Qué dijo? Ya se fue. Saludos para el caballero de la noche, Lalito Mix. Vámonos a City Liga por un... Ya se fue. City Light. A la banda de San Luis Potosí, mi canalito Lalito, Lalo DJ. Saludos, Julián, desde Chihuahuacán, Estado de México. Saludos desde Toluca, mi querido Julián. Para la organización, ya se fue. Luis Ángel Ochoa, taca. ¿Qué dijo? Un saludo para mi ahijao, Chato ahijao, de parte de su padrino. Aquí de una patita de puerco. Saludos desde Tijuana. Saludos desde mi puro... Ya se fue. Mi pirata, saludos ya. Parte de Huesero Piratero. Saludos desde ya se fue. Hasta allá. Pues se van, güey. No se esperan. Para el mancha. Para. Diles que más despacio, que no se ya se fue. Aprende a leer, güey. Diles que uno por uno. Sí, uno por uno, no sean montoneros, banda. Ahí está mi seón. Un saludo desde Guadalupe, Victoria de Tepete. Ya se fue. Para sonido Pantomix, Patito Rumbitero y el y el maguito de sabor, Alfredo González, siempre con pirata, puro pa' allá y pa' acá. Saludos, papá, ya dijo pa' qué canijo. Saludos para Cocorrojo y al pirata de parte de Fago Sun. Saludos para mi llamé fui. Maribel Bello. Y si está bien bonita, la neta. Saludos a mi Julián. Saludos para Héctor Ventura de Nucalpan.
Saludos para todos desde Pakistán. Crazy Linty. Crazy, güey. Crazy, güey. Esa madre. Saludos Crazy. para sonido inspiración latino para el Kevin y el Mickey. Julián, mándame un saludo a mi hijo Decker Mitz. Torbelino Coco Rojo. Saludos. ¿Sabe qué? La naturaleza no se puede. Saludos para el Pela. Mi pirata, saludos de parte de Huesero Piratero. Saludos mi buenato, Cocorrojo, el cucaracha. No, dice cucaracha. Cucaracha y Lalo Malacara de parte del Meguito de sabor. Alfredo González de Cuajisalsa. Siempre con pirata para allá y para acá. Este güey va en kinder, ¿no? Hola. Traduce tú. No. La hora bilingüe. Así dijo, güey, mira. Neta. Te estoy cotorreando, güey. Saludos, sonido. Hola, Sammy. Ya empezó. Saludos, pirata. Ya empezó. Saludos para sonido británico de que le diga sonido. Ya se fue. Saludos, Senti Fe Gram. El Tarta. Saludos. Ya se fue. Saludos desde Ponitz, Arizona. Saludos a mi Sammy. Te estoy mandando. Te estoy marcando, mi pirata. Me urge un número. Dile que si no está viendo la transmisión. ¿Sí o no? Yo digo, apenas le estoy agarrando la onda. Manda los saludos, güey. Gaberro, güey. Alma Rosa. Saludos, Julián. Saludos, Sammy. Un saludo para sonido Daniel. Ya se fue. Regio. Saludos. Saludos a mis saludos al Cocorrots. Cocorrots. Ya te vas, hijo. ¿Quién te va a llevar? A toda la bandera piratera que nos está viendo a través de la página de Sonido Pirata. ¿Todo? ¿Qué dijo este güey? Un Normales que nos cayó el agua bendita de arriba. Saludos parte del Gori. Ahí está mi Gori. Ahí está tu Gori. Ahí está el Gori. No sabe qué dijo. No sabe leer este men. Mándalo a la escuela, Julián. Vámonos por un ¿qué dijo? Dile, pues uno por uno, no sean gandallas, dile. Para sonido Rejas Boys de ya se fue. Saludos desde Irapuato. Saludos para el Pipi Pirata. El papi pipi. Vente, papá. Sonido el Trabas. Saludos a Lalo La Voz. Ahí está mi Lalo La Voz. ¿Qué dijo? Saludos a Cocorrojo para sonido Rejas Boy de Puebla. Para Puebla. Dijiste, Sammy. Saludos desde. Ya se fue. Ya llegó 3 metros. ¿Qué dijiste, Sammy? No, pues ya ves, papá.
Nomás llegué hasta quinto de primaria, carnal. Nomás llegó hasta quinto de primaria. Temas el Chalco. Para sonido ya se fue. Para sonido ya se fue. Dile, no te vayas, güey. Están leyendo el Jeros. Diablo. Tomás el ¿qué dijo? Chango. De Macachalco. Ándale. Saludos, pirata, desde Ecuador. Saludos para sonido tartamudo. Saludos de Nueva York. Hershey, mi sonido pirata. Maribel Bello. Maribel Guardia otra vez. Esa dama está bien bonita, luego se le ve que tiene unos ojos bien bonitos. Café otoño, papá, para así explicar. Mira, tiene bonita sonrisa. Se pinta bien. Ojos color otoño. Ojos color otoño. Pelo café. Bueno, entre café y clarito. Dile, ojos quebraditos. Ojos quebraditos, papá. Luego como de edad de unos 27 años se ve de la Mari. Saludos para la pequeña Nicole. Allá en México, papá. Saludos para Publicidades Mara. Saludos para Elber. ¿Qué pasó, papá? Para Sonido Rejas Boys de Puebla. Ahí está, papá. Saludos a Cocorrojo del Kendro. Saludos a mi canal Kendro hasta Jalisco, Puebla. Para Sonido Rejas Boys de Puebla y para Sonido Rejas Boys de Puebla, saludos desde Monterrey, saludos al camarógrafo Metralletas. Mira, el perrito dice, ahora quiero la con rosita. A ver si lo ha de soltar. Mira el perrito, ¿cómo se queda en el huesito? Salúdame a Cocorrojo, la banda del barrio del Nopal, José, ¿qué dijo? José Gutiérrez, lo saludo. Toda la banda de Gigante Fondo, saludos. Saludos, Guanato, saludos, carnal. Ya llegó el Charmin desde Pachuca. Saludos desde Ciudad Cerda, Puebla. Salúdame a Cocorrojo se fue. Saludos a Cocorrojo. Saludos desde la ciudad de Querétaro para la banda de producciones Michel. Saludos a Saltillo con Julián, puro pirata, papá. Saludos de todo, ya se fue. Aliviánate. Saludos para Sonido Pirata. ¿Qué? ¿Pásate no te hago? Saludos desde... Ya se fue. Ya las quemaste, güey. Mi pirata, saludos de parte de Huesero Piratero, para allá y para acá. Está mi Huesero Piratero, siempre de corazón y no de ocasión, papá. Saludos, hermanos, para el Cumba. El Cumba con los ratas. Hasta allá está, hasta Silao, Guanajuato, papá. Ahí con mi compa el Berna. Saludos, mi Cumba. Traen bronca con el agua. Todo el staff de los hijos del rey. Sí, mejor será. Así es, papá. Saludos desde Weston, Texas, compa. Saludos desde... Ya, esa ya. Saludos para Tasquillo, Gato Felino, Gato Mix. Mi pirata, saludos desde la Ciudad de México. Saludos Sonido León de Tizayuca, Gerardo Jiménez.
para Nene, para Nene y su... Ahí está para mi gato Mix, siempre piratero, papá. Saludos, camarógrafo que... Esta toma me vas a conectar, nomás hay que abrirle. Esta sí. Esta sí ya. Buenas noches, saludos de Fortin desde la Flores, Veracruz. Saludos desde Imijilpan. Saludos a Cocorrojo de los Tres Vagos. Saludos a toda la banda Tres Vagos. Tres Vagos sin suerte. Los Tres Vagos sin suerte. Saludos a mis canales. Manda saludos, güey. Gabe Roth. Saludos a mi Gabe Roots. Saludos, mi pirata. Manda un saludo, ¿qué dijo? Manda un saludo para Apizalco, Tlaxcala, México, a Temando Rodríguez Díaz. A los hermanos Rodríguez Díaz, allá en Apizaco, Tlaxcalita la Bella, muy bella. Saludo para Sonido de León, de Tizayuca. Tizayuca, ándale. ¿Qué, papá? Ya vas a acabar la bilingüe. Ya aburrí. Para mi hija Mireya Piratera de corazón. Saludos para todos, amigos. De la gente de California. El barrio Nepal saluda al Cocorrojo. Saludos en mi canal Coco el bebé. Cocorrojo, que te saluda el bebé. Saludos a mi hermano, el bebé. Acá en Michoacán, me parece. Bebé, se mojó la iluminación, bebé. Gato Mix. Diosito bañó la iluminación el día de hoy. Para Sonido Leo, Tizayuca Hidalgo. Para el Rafa. Ahí está mi Goku de Toluca. Gato Mix. Gracias a la gente que nos está apoyando. ¿Sí? Sí. Sí. Dile a la mentira que tengo 100 baros, güey. Te digo yo. Ya jaló otra, morros. Ya jaló otra. Espérate, güey. Uy, mete este niño para allá, porfa, no carnal. Llévate ese güey para allá. Pirata manda un saludito para su esposa Edith. Saludos hasta Toluca. Otra más que jala. Esa todavía no. Esa todavía no he hecho andar. Es que ella sí me va a tardar más. Rojo Mix ya presente. ¿Sí te los dio? Ahorita te la lleno y te la dejo. Chavos, ahí viene el arrocito con leche, morro. Lo prometido es deuda. Saludos, mi pirata. Producciones Vico, Actopan Hidalgo. Vicos, próximamente, primero Dios, andará la producción por allá, irá. Vico. Vico, repórtate, papá. Saludos, Edgar Rodríguez. Saludos para el Rojo Mix presente. Edgar Rodríguez, saludos de Toluquita, mi querido Julián. Saludos al Rojo Mix. ¿Quién va cerrando? Lalo, háblale a Lalo. Saludos a Sonido Descontrol de San Sebastián Aparicio. Un saludo para los Dementes 13. Saludos para el Pony. Por la consulta de botanera. Gato Mix. Aquí andamos en tu humilde casa, Gato Mix. ¿Cómo anda? Repórtate, papá. El huesero piratero, saludos. Para el Memo de la Comunfor. ¿Ya se salió? ¿Quién? Ah, se salió. Sí. Se peló Baltasar. Pues que las vaya cerrando Quemayán. Es que
Chuy, mira, ve. Bueno, chavos, ya con eso, ahorita le seguimos, morros. Primeramente Dios, allá nos vemos. Los dejamos, ahorita nos guachamos, morros. Gracias, Gato Mix. Gato Mix, es el Gato Mix. Así es, mi Carlos. Primero Dios, ahí nos vemos en Toluca. Con el permiso de Dios nos vemos en... ¿Cómo se llama? ¿Qué te los dio? A ver, chécate la de esa. Chuy. El nene bailarín, la reina del abanico. Mañana nos vemos, si Dios quiere, él. ¿Cómo se llama? Da igual. Espérame, güey. Se llama... ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? En Nuevo Laredo. Mañana nos vemos en Nuevo Laredo. Ahí está la organización Band de la Bella Francia, Tlaxcalita la Bella. Saludos desde su humilde casa, morros. Conrado y Ana. Bueno, mis amigos, se conectan, morros. Vamos a hacer un espacio musical para no aburrirlos.